Alor, bonzour pour ou ki'n gard sa randevou avek nou dan nou dezyenm erdtan. Mersi. Parey labitid, nou adres nou topik konversasyon e ozordi, mon krwar nou tou, at one point or another, nou bezwen tann nonm lo sa lasistans finansyel ki gouvernman pe donnen tanporer ziska Desanm, e sa se 500 roupi. Mon krwar nou tou nou deklar li 500 roupi. So, ozordi dan topik konversasyon, nou pou koz lo la, nou annan nou de reprezantan ki sorti kot de diferan departman. Premyerman, nou annan CEO pour Agency for Social Protection. E sa se Brenda Morin. E nou osi annan Lenny Palit ki direkter zeneral sorti kot National Planning anba Minister Finans. Medam e mesye, nou ankouraz ou pour form par nou konversasyon. Nimero pour text parey labitid, 2 88 89 89, 2 88 89 89, e nimero pour either WhatsApp ou sinon SMS. Premyerman, mon adres mon de envite pour ozordi bomaten. Brenda, bonzour. Bonzour, Sylvie. Ou pa nouvo lo nou lasenn, ou'n vin la de trwa fwa. E osi ozordi pour la premyer fwa, Lenny, bonzour, konman sa va? Surviving. Surviving, all right. So, mon pti kestyon ki mon bezwen demande tou le bomaten, avan ler mon menm konmans interview, mon ganny problenm si mon pa demande. Brenda, nou redemann ou ankor, ankor parey labitid, dite, kafe, delo, konman Brenda i konmans son lazournen, konman la? Dite. Dite, en? Yeah. Dite kler, disik, dile? Dite byen kler. Dite byen kler. Yeah. Ou pa enn ki indulge avek en pti slice limon ou sinon what not? No, not yet. Not yet, en, pa ankor bezwen. Yeah. That's a good one. Lenny, tea, coffee, water? Coffee, always. Black, sugar, milk? Black. Toultan. Black. I vreman, I can imagine being under the Ministry of Finance. Pa neseserman. Pa neseserman. Mon ti ekspekte en tas kafe la, me mon pa'n gannyen. Be Lenny, zot me i malen, fransman, mon bezwen aranze sa. Mon bezwen aranze. All right, so nou konmans nou konversasyon premyerman. 500 roupi logmantasyon, en sipor finansyel ki gouvernman in deside pour donnen ziska Desanm. Premye kestyon, Lenny, byen fasil, akoz sa 500? Well, premyerman, nou bezwen fer keksoz kler. Wi. Sa progranm li menm, i pa zis about sa 500, e i pa tou dimoun ki benefisye sa 500. Wi. I annan en seri mezir ki gouvernman in anonse, some of it i involve en asistans finansyel tanporer, sa menm sa ki dimoun i fer trwa 500. Wi. Me i osi annan bann revizyon dan welfare rates. Wi. I osi annan bann progranm kot i konsern food security pour manrmay dan lekol, i annan the maximum retail price. E of course, i annan sa bann revizyon dan saler, salary grid gouvernman, ki sa osi pe vini an Desanm. OK. So, i pa zis en 500 per se, me selman i annan enn de mezir ki vin an plas, e si ou get li mannyer i ganny sequence across letan, i montre ou si sa lensertitid i ogmante, this is how we try to adjust relative to bidze ki nou annan. Lensertitid, what exactly are you talking about right now? Well, mon krwar si ou bezwen get nouvel pour war ki dan lemonn i annan lensertitid. Si nou pe get a kour term la, ou war ki i annan bann devlopman kot i konsern Ikrenn avek Larisi, me i annan the issue of sekirite alimanter osi. Wi. Si ou aktyelman get Sesel osi, nou'n ganny tape avek massive increase in shipping costs. So, tousala i pe arive dan lemonn li. Me selman mannyer i enpakte Sesel, i konmans evolye. Konmansman sa kriz, ou ti kapab, mon, fransman, mon pou dir ou, premye de, mon mazinen World War III. E en bon pe dimoun ti pe mazin sa. Me la, avek letan, ou remarke ki son lefe i konmans vin pli gradyel, i konmans tarde, i konmans annan lefe lo bann lot sekter. So, ki mannyer sa kriz i devlope, i something ki nou, nou bezwen monitor, akoz Sesel, kontan pa kontan, nenport keksoz ki arive dan lemonn, nou pou ganny enpakte en fason ou lot. E ou en dimoun ki ou vwar bann statistik, i la dan ou landrwa travay, i form par ou louvraz pour ou okouran, pour ou kapab planifye, parey dir national planning. Petet pour bann dimoun ki dan lakour pa pe ganny konpran, ler nou pe dir lenpak, i annan dimoun i dir, "A, be la, laba lot kote delo, Larisi, Ukraine." Kwa ki fer ki Sesel, ki bann lenpak, bann sitiasyon ki arive Sesel, ki montre vreman sa i larealite laba, me nou osi nou bear the consequences of this? Well, mon krwar mon bezwen plis ki 1 erdtan pour sa, me selman. Brefman. Brefman, sa ki'n fini arive, mon krwar nou'n fini war ki annan azisteman lo tarif, mon krwar sa ki annan transpor konmela pa mars dan aircon konmela, i konmans sanze. Wi. I annan serten pri komodite ki annan labaz lafarin ladan osi, ou'n war in ogmante. I annan en ripple effect kot i konsern diri, kot dimoun i konmans stok zot diri dan zot prop pei, e ou war ki all of a sudden pri bann prodwi alimanter i monte. La, bann lot kriz ki vini, is to do with fertilizer prices. So, si ou war i annan en lefe lo fertilizer prices ozordi, i vedir the next crop cycle, savedir lannen prosen, i kapab annan bann lenpak dan en bon pe pei. Sa ki kapab vini over the next 6 months, Nou war ki euro dollar cross rate in desann. Si nou pou get ki mannyer nou export keksoz, i price an euro. Si nou enporte, i price an dollars. Zis avek sa lefe ki pe arive la, i vedir ki nou earnings i kapab desann. OK. So, konman ou konmans koz euro ek dollar, ou'n fini konnen kot nou kapab pe ale, e by December, again, i annan lensertitid. So, nou bezwen kapab manage ekspektasyon. Be i annan dimoun i dir zot, be la, euro in desann, all the better, i pli bon marse pour nou konmans aste keksoz overseas. Is that true, false, ou konman en dimoun dan finans, what are your thoughts on that? Well, si ou pe koz aste de online shopping, I have no idea. Not online shopping, annou suppliers, pour pey bann suppliers, I mean, with the euro ki pe desann. OK. Is it for the better or for the worse? Well, it entirely depends. On the one hand, si ou pe mazin en lotel, let's say, si ou ti pe ganny en euro a en serten pri, en euro ti vo 1.3 dolar. Wi. Ler euro i desann, la it's around parity, savedir en euro i preski 1 dolar, i vedir ki ou earnings an dolar in desann. Now, historically, si ou aktyelman get data Sesel, ou war mazorite lenportasyon ki nou fer is priced in dollars. Wi. So, all of a sudden, sa lakantite larzan ki ou ti pe gannyen in dollar terms pe desann. Wi. Me selman deor, nou pe war sa supply issues, the cost in dollars is actually rising. So, ou ganny en sok lo pri atraver the exchange rate, me osi akoz bann fundamental ki nou pe war dan lemonn a leksteryer. Mon annan en dimoun ki'n anvoy en text, annefe ki petet napa relevans avek sa, me selman, as en dimoun dan finans, i demann ou, would you ankouraz en dimoun la an se moman pour fer conversion from euro to dollars? This is speculative. I cannot say anything about that. Sa, obviously, mon pa kapab fer. So, anyone ki fer bann zafer trading, you do currency trading at your own risk. So, si anvi fer sa, fer sa. Ou kapab, you know, the issue of the spread ki kapab gannyen, sa benefisye lo la. But a speculative behavior in a time of uncertainty is very bad. Is very, very bad. All right, nou move on avek nou konversasyon. 500 roupi tanporer financial aid ki gouvernman pe donnen, lekel bann dimoun ki tonm dan sa kriter? Brenda? Yeah. Yes? Bon, Sylvie, parey sa, dan sa lanons ki ti ganny dir, se bann ki lo envalidite, dezabilite, home carers, e bann ki pe ganny sa social, pa son retirement pension, ki pe ganny kot ASP. Wi. Se sa kat group ki pe ganny sa benefis kot ASP. Dan lot kote, i vin kot bann travayer ki anba 8500, e sa, Lenny osi kapab donn ankor en pti pe plis lo sa bout. Me kot ASP, se sa bann group ki pe ganny sa benefis, wi, me i annan sa limit 9000 roupi. Savedir si kot ASP ou pe ganny ou de benefis, parey dir ou ganny ou retirement pension, apre ou pe ganny, ou travay konman en home carer, nou pe gete si ler nou azout sa de ansanm, i sot 9000 roupi, alor ou pa pou gannyen. Si i sot 9000, ou pa pou gannyen. Si i pa anba, ou pou gannyen. E osi, i pou annan sa bout ki nou pou fer sa, i pou en pe, pour nou aziste, akoz dir ou pe ganny 8500 total, i mank ou sa 500 pour fer 9000, ou a ganny ou 500, me si ou'n ariv, i mank ou en pti morso pour fer sa 9000, alor ou pou ganny sa pti morso. So, i annan sa lazisteman. Kestyon, Lenny, mon annan en kestyon ki'n antre. Eski sa i pa en financial assistance ki en pti pe parey along the line of FA4JR? Ah, the famous FA4JR. Yes. Yes and no. Okay. Now, you need to understand context for FA4JR. It was very resource heavy. Ti annan bokou resours in ganny mete ladan. I ti dan letan kot ti annan en pandemic, so there was an economic slowdown. And at the same time, ti napa sa level of economic activity, and even dan gouvernman, ou ti annan sa letan pour fer sa. Wi. Now, this time around, the government is functioning. Yes, nou ankor dan pandemic, me selman larealite se ki nou napa sa nivo resours in terms of debt accumulation ki nou kapab fer, that's one. Apre, even human resources. We've been very creative as to how nou met sa an plas. FA4JR ti bezwen aste serten, let's say, eleman teknolozi, ou ti bezwen hire dimoun. Wi. What we are trying to do is to minimiz sa risk ki annan lo loperasyon finans avek gouvernman, me osi donn sa sipor ki neseser. E petet i annan dimoun ki demande, kwa ki'n fer zot tonm lo sa amount 500 and not another amount? Ki bann kalkilasyon ki zot in fer? Brefman, Lenny, pa, Pa konfiz dimoun. Pa technical jargons, en? Ok. Brefman. Si mon kapab dir, ki lakantite dimoun ki nou ti anvi ede, ki bann statistics ki nou ti annan pour nou esey gete. E ler ou aktyelman esey average out the whole cost of sa progranm, i pa zis sa li, i annan sa eleman marmay osi, i annan the issue of ASP, i annan even the issue of bann keksoz ki pou ganny anonse pli tar. So, i annan tou sa bann eleman 500 roupi, me selman sa ki en bon pe dimoun pa realize, there are plenty of other subsidies ki gouvernman i deza annan an plas. Se simple thing mon kapab dir, mazin pri fuel ki mannyer in monte lo laponp. Pri SPTC ankor parey li. So, annefe, sa i en subsidy ki ou pa war, but the overall cost of it, nou bezwen manage byen, akoz senpleman nou napa sa nivo resours ki nou ti annan oparavan. E la dimoun pe demande, be, in view ki zot in fini dir, lafen Desanm, zot pe al reviz saler pour bann dimoun ki dan sekter prive, ou sinon the salary bands. Petet akoz zot pa ti'n pran an konsiderasyon pour enplimant sa enn fwa, rather than zis fer en financial aid tanporer. What? Wi, Lenny? Ouswa Brenda, mon pa konnen si ou anvi reponn sa enn. Apre Lenny ava azout lo la. Non, mon krwar Lenny ki pou kapab reponn sa bout la. Well, mon kapab refer back to zot interview ki ti fer avek en economist, mon krwar Msye Rosley, he talked about the concept of inflationary spiral. Si mon dir de fason senp ki maybe tou dimoun i kapab konpran. Labank Santral i kontan koz lo la. Si ou annan tro bokou larzan ki sirkile dan sistenm, wi, i filter through to the import channel, i vedir ki met presyon potansyelman lo ou exchange rate, i vedir ki ou kapab suffer additional inflation. So, si ou pe met tro bokou larzan dan sistenm, fransman, mon, ask anyone, si ou anvi 1 milyon ouswa 1000 roupi, everyone would say 1 milyon. Be selman konman ekonomis ou bezwen mazinen sa, lefe ki 1 milyon roupi i annan konpare avek 1000, i konpletman diferan. Yeah. Parski i annan dimoun pe dir pa, nou konpran lenflasyon, me i annan dimoun pe dir, at the end of the day, 500 roupi, in this day and age, you go in the shop, ki ou gannyen avek 500 roupi? Well, again, mon pas lo SBC, mon krwar mon repete, it's entirely subjective. And, wi, yeah. So, si ou pou mazinen sa 500 roupi, i annan en bon pe keksoz ki automatically credit atraver ASP, wi, me selman larealite, it's down to your personal choice. Wi. Gouvernman pa pe dir bann dimoun dan sekter prive, vini taye, vin fer sa, i otomatik. This is a new way of doing things. I on lendividyel ki anvi vin devan pour gete si i bezwen sa lasistans. And 500 roupi pour en dimoun, i kapab nanryen, be selman pour 500 roupi pour en lot dimoun, i en bon pe. Think of a tribinal. Annou pa, wi, Brenda, mon kapab azout lo la in terms pour dir sa, wi, ki sa 500, parey ou pe dir, pri lavi, ki fer ki sa 500 ki ou gannyen. Me parey ASP deza la pour asiste pour bann lo welfare ki le vini, ki i war li dan difikilte. E gouvernman in fer sa 32% increase, ki i en logmantasyon lo sa 3945 ki ti la avan, la nou 5224 roupi. So, si zot war ki zot ankor dan difikilte, sa lasistans i touzour la pour zis fer zot laplikasyon, aprose pour ganny zot led. Annou koz en pti pe lo bann konfizyon ki'n arive, i annan bokou bann dimoun ki dan sekter prive pe gete ki mannyer i mars. Annou konmans avek anplwayer premyerman. Sorry, Lenny, ozordi ou the star of the interview la, en? Misconception, mon krwar. Some of it is to do perhaps with nou bezwen improve kominikasyon. Me selman sometimes, mannyer keksoz i ganny raporte osi atraver zournalis, i kree konfizyon. Me la, ou ki pou koze ozordi lo Bonzour Sesel, so this is your show. So, if we're talking about employers, yes, zot rol, napa, zot pa oblize pour increase saler anyone. Nou'n fini dir ki bann regilasyon kot i konsern PIT avek SPF, tousala, nou pe fer bann regilasyon ki konsernen pour tir sa eleman ki sa 500 roupi or anything less i met, i fer an plas. Wi. Konman en anplwayer, your only obligation i pour esey eksplik ou bann travayer ki sa bann mezir. Soon enough, we'll have a hotline up pour eksplik dimoun bann keksoz, we'll have a Q&A and also enquiries. So, konman en anplwayer la, si ou pe mazin Active HR, Human Resource Management, wi, ed zot, eksplik zot ki bann keksoz bezwen fer e demann kestyon, nou, nou pare pour reponn. Savedir sa anplwayer pa neseserman bezwen donn son travayer en 500 roupi. Or, sa ki mon krwar konfizyon i arive la. OK. Eski sa anplwayer la in this day and age dan sekter prive, mwan mon annan mon biznes, mon annan mon dimoun dan mon laboutik, eski mon oblize konman son anplwayer donn li en logmantasyon 500 roupi right now? Well, ou pa oblize donn en ogmantasyon 500 roupi dapre sa progranm. Wi. Selman si ou anvi donn ou travayer en logmantasyon. Wi. Mon fini fer sorti le pwen ki i annan serten anplwayer ki'n vin devan ki dir nou pa bezwen sa lasistans akoz nou pe bous saler sa dimoun above a threshold, 9000 roupi. Yes. Mwens larzan pour depanse, plis larzan a lavenir pour nou fer lot keksoz avek. E si i annan en ka kot en dimoun i anvi donnen, i konmsi, ki prosedir? From their own pocket sa, nou pe koz. From their own pocket, it's how they decide, zot deside keksoz lo zot menm. Alor, travayer prezan, travayer dan sekter prive, do they benefit from this? Eski zot benefisye lo sa scheme? Ki bann prosedir si zot benefisye? Ou sinon, non. Lenny, yes, Brenda, Brenda. Yeah. Yes, private sector, son provizyon, bann protokol ki an plas, i en pti gin diferan. Parey kot i konsern gouvernman ek parastatal, nou pe fer sir ki nou kapab kolekte sa bann data. Kot i konsern sekter prive, this is where zot pa oblize again pour fer sa. Sel ki zot bezwen fer, rapor dan biro ladministrasyon en distrik, i kapab pa ou distrik, ale, donn serten lenformasyon senp, fer en pe processing, i annan en legal waiver pour fer, zis pour sertifye konmkwa ki ou pa pou servi sa, ou pa pe esey cheat the system. Apre, i gannyen, pli tar nou kredite. Ki bann mekanik, wi, yes, Brenda? Prezan, pour azout lo sa ki Lenny in dir, la prezan i vin pour bann ki dan sekter gouvernman, e avek bann ki lo payroll ASP. La zot, zot pa bezwen al dan distrik parey Lenny in dir. Si ou konnen ou deza lo en payroll gouvernman, definitivman, kot finans zot pe get bann ki anba sa threshold 9000. Wi. E bann ki kot pe ganny en benefis kot ASP, ou deza lo nou payroll, ou pa bezwen al dan distrik. Nou'n fini vwar ou, e nou pe pran, nou'n fini konnen lekel ou ki pou ganny sa 500. Savedir otomatikman, wi, lafen di mwan la, i konmanse la, non? Lafen di mwan, i pa payout. Wi. OK. Lafen di mwan pa payout. OK. Ki nou pe target nou, i by le 25 Zilyet, nou konmans kolekte sa lenformasyon. Now, when it comes to the payment schedule, i annan bokou dimoun i krwar keksoz, ou fer li ozordi, demen, i arive. It takes a long time pour arive. Wi. So, kot i konsern sa bann processing la, i annan tou payroll dan gouvernman ki bezwen ganny processed avan, bann pti tranzaksyon, i kapab bann issues ASP, i bann saler travayer, i bann lot depans, tousala i pas atraver Central Bank. So, nou bezwen kalkil sa sistenm an antye avan nou fer sa. Wi. So, this is why ki nou pe konmans kolekte lenformasyon la pour fer sa bann test, pour gete si napa okenn bann dimoun pe esey fer bann keksoz en pti gin brikabrak. Bann ID card. Bann ID card kreatif, bann payroll ki dir ou ki kan mon ganny 20 000 roupi, mon pa met 6000. We have to check all of these things. Due diligence, parey nou dir. Yes. Yes. E kantite mekanizm ki pe ganny met an plas pour fer sir ki this is not another repeat of FA4JR? Manman. Wi, kot nou deza, parey nou konnen, nou kot ASP nou ti'n fini met nou kontrol an plas, nou ti'n fini preske netway nou sistenm. So, i zis reverifye avek sa bann payroll ki tou le mwan nou pe anvoy kot Trezor pour fer peyman bann benefis. E osi nou pe cross-check tou sa payroll ansanm pour fer sir ki napa duplications e napa sa ki over the thresholds ki nou pe met an plas. E sa osi ler nou fini sa, kot finans, zot annan zot lot team ki fer sa lot verifikasyon against other payrolls ki nou kot ASP nou pa vwar. E Brenda, sa pa pe met okenn retar dan zot bann daily services ki zot, in view ki zot bezwen, sa i en additional thing ki zot pe fer la. Wi. Eski i pe met okenn retar dan zot bann daily operations ki zot fer kot ASP, ouswa zot annan en lot team ki pe travay la? Non, i pa neseserman pe met retar akoz loperasyon i annan son, pour bann lezot benefis, sa i en lot. Sa i more with the payroll side, ki i annan sa payroll list. E osi ler pe prepar payroll pour fer bann peyman tou le mwan, e se sa menm sa data ki pe ganny servi. Me definitivman i annan sa additional verifikasyon akoz la ou pe cross-check, konmsi la ou pe gete si Sylvie ganny de, trwa benefis, e pour meet sa kriter 9000 ou non. So, wi, i annan sa extra work ki pe ganny fer, me nou, nou vwar si parey pour premye mwan ki nou fer, nou kapab fini ganny en lalis, me the next month, i pour bann ki'n pass away oubyen bann nouvo ki antre, ki nou bezwen fer sa. So, hopefully, travay i a minimal. Update process, exactly, month after month. Yes. Ou bezwen servi teknolozi konmela. Yes. Imagine si ou pou fer papye, ou pou fer bann, oh yes. I pa posib. So this is where hala Having been somebody ki dan labank, mon cringe en pti gin. Wi. So, la ou kapab imazin kot nou, nou pou annan apepre 15 000 dimoun ki pou benefisye. OK. So, lo sa payroll, sa an gro, approximate. E i kapab fluctuate, obviously. It fluctuates. Of course. Yeah. Lenny, petet Brenda, mon krwar i pou tonm lo, mon annan en kestyon ki'n antre, baze lo school meal, ki'n dir, hi, Miss Sylvie, bonzour, Msye Lenny, Miss Brenda. En kestyon konman en paran, mon'n fini pey school meal pour trwazyenm trimes, ki pou arive ek mwan, vi ki mon school meal i for free, eski mon pou ganny refund sa larzan, en pti klarifikasyon. Lenny menm? OK, Lenny, yes. Well, OK, mon pa pe lead sa progranm, of course, i Ledikasyon ki pe fer sa. Wi. Me selman, that's a very, very valid query. Nou a take note of it. Akoz right now, you're still in the design phase, nou konnen vakans pe vini. Me selman, hopefully, nou kapab ganny inquiries lined up, bann kestyon koumsa i bezwen ganny adrese. Yes. Alright, mon annan en lot kestyon ki'n antre. Bonzour a tous. Sa ki ganny 6000 e kek, zot pa aziste ziska i ariv 9000. Sa bann dimoun i ganny gro lapey, pa pe santi parey nou, zot enkli li menm sa, msye ki pe koze. Lenny, I'm so sorry, me selman, this is a question. Mon prezime i en kestyon. I en statement ouswa i en question? Mon pe gete, i en statement, i en... Mon pa konnen ki mon pou dir. Mon pa konnen ki mon pou dir, mwan osi tou. Brenda, ou annan kestyon pou azoute? Non, non. Non. Nou move on, bonzour avek envite, in plis ki ler pou get en pe sa bann carers ki pa travay, al travay dan en lot landrwa, me selman pou benefisye atraver sa 500. Monitor sa bann carers, silvouple. Apre osi sa 500 pa ankor antre lo kont, ler benefis ti ganny peye, kan ki zot pou antre lo kont? Asking for a friend. Bon, How convenient. Non, definitivman, sa bann, nou bann prosedir verifikasyon, nou konnen sa bann issues ki annan avek home carers, ki pa pe fer zot louvraz, e nou bann ki bezwen sa servis pa pe ganny en bon servis. E ou kapab mazinen, nou sote 3900 carers lo nou payroll, so i quite a task, en, pou monitor tou sa la, me selman nou pe fer nou mye, e parey toultan mon ankouraze, kot zot, i annan dimoun ki annan, ki konnen, i kapab enform nou, direct nou, me otan ki nou kapab, nou pe eseye pou fer monitoring, e osi pa fasil, ler ou pe annan ou fanmir ki pe travay ek ou, definitivman, they get tipped that nou pe vini. So, definitivman, nou konnen sa pe arive, e tou bann reform pe vini pou amelyor sa servis dan osito, otan posib pou donn en pli bon servis nou bann resipyan deor. Wi, i annan ki kekfwa i a benefisye lo sa 500 ki pa merite, but this is the process. Me selman si nou konnen, silvouple fer nou konnen, e nou osi nou pe fer nou mye pou tir sa bann dimoun ki pa pe donn sa servis sa ba deor. Subjective, lapovrete Sesel, i annan dimoun ki dir i mizer, i annan dimoun ki 9000 e pa anba, i pe make ends meet e i pe konn son priyorite, me i annan dimoun ki annan 20000 an montan, i pe dir i mizer. Yes. Lenny? Well, as you said, poverty is, in itself is very subjective. Wi. I annan bann metrics ki ganny servi deor pou esey mezire what is a universal definition dan lemonn of poverty. Mon kapab dir ou Sesel, it's way above sa ki bann la in esey quantify. Me selman, ou bezwen kalkile Sesel, there are a lot of elements ki ou bezwen pran an konsiderasyon. Ou kapab get the cost of land mannyer in monte. Ou war ki annan serten sekter dan lekonomi, there has been very low wage growth. Konmsi saler pa'n soz. Sa pa en nouvo fenomenon sa. Sa i en keksoz ki la, e sa i montre ou i annan bann gran defi striktirel dan lekonomi. Sa i pa bann keksoz ki aranze ozordi pou demen. Wi. I pa en problenm ki'n kree en an pase, de zan pase, i en keksoz ki'n la e i bezwen ganny adrese. Mon annan kestyon ki'n antre, Lenny. In view ki ou pe fer nou esper bokou pou sa logmantasyon saler, eski pou worth it at the end of the day? Well, la, nou pe koz lensertitid. Right now, nou bezwen deal ek Ukraine avek Larisi. Wi. Nou'n fini dir ki an Desanm, gouvernman pe fer le neseser pou fer en review of the salary grid avek performance-based pay. Wi. Now, sa ki dimoun i bezwen kalkile dan gouvernman. Wi, i kapab annan en revizyon dan saler. Me selman sa ki zot pa pe pick up, performance-based pay. Wi. If you do not deliver, ou pa pou ganny peye. Ou bezwen ganny peye. Non, me si ou pa deliver, ou pa kapab ganny bonus. Ou ganny en porsyon sa bonus, me selman performance based. Mannyer ou perform. Annou pran en legzanp, en dimoun, Lenny, i pa travay, i pa pe deliver. I still ganny lanmwatye? Well, mon pa konnen ki bann metrics ki gouvernman in anonse, half ou pou ganny en 13enm mwan, apre half will be based on performance based. Wi. Me selman, ou pe mazin zis pou Desanm ou. You have to think of it beyond Desanm. Si en dimoun pa perform dan en konpannyen dan sekter prive, mon pa bezwen dir ki arive avek zot. So this is where the issue dan gouvernman i vini, we want a modern public service. Nou anvi en sekter piblik ki modern. We have to deliver. Yeah. Yeah. Brenda, pti kestyon ki'n antre, ogmantasyon i aplik pour casual workers, e ki arive dan bann ka bann fermye, bann peser, ou sinon bann driver pirat? OK. Do they qualify? Back to Lenny. Back to Lenny. Sorry, Brenda. Yeah, it's all right. This is a big issue kot Sesel kot i konsern, parey ou pe koz taxi pirat. Sa ou kapab konsider li en sekter enformel. OK. This is someone ki, I'm pretty sure, pa pey income tax, i pa pey pension fund contribution. Selman sa dimoun i travay. Mon konn dimoun ki dan taxi, zot travay zot. Wi. Selman kanmenm zot pirat. But the fact of the matter is ki nou, nou bezwen accountable pour sak larzan ki depanse dan gouvernman. Wi. Si nou pe donn dimoun en larzan, nou bezwen konnen ki i pa zis kestyon donn larzan li. I kestyon i reveni ki dan marse, dan lekonomi, tax isi laba. So the only way ki nou kapab fer sa right now avek bann sistenm ki nou annan an plas, i pour deal avek people who are employed. So, parey en dimoun ki self-employed, son bann lenformasyon i fluctuate dan sistenm, i pou difisil pour validate nou a lavenir pour dir sa i en dimoun ki kapab met lo sistenm. Wi, i bann defayans. Me selman nou bezwen en prensip. Si pa vedir si ou pa kapab ed tou dimoun, ou pa ed personn. You have to help who you can help based on bann sistenm ki ou annan. Yeah. OK. E apre, parey ou konnen, i annan sa, parey mon retournen ankor, ki kot ASP, i annan son social safety net ki la pour atrap bann dimoun ki dan sa bann difikilte. So, si ou pa pe ganny laba, i annan lot sistenm ki ou kapab fer laplikasyon e pour ou ganny lasistans si ou ariv lo kriter. CEO, sorry, pour azoute, Wi. Ou pe koz unemployed. Mon krwar lanplwa in fer sorti en bon pe lenformasyon, i annan en massive demand pour jobs. Mon konnen kekfwa i annan bann defi la, me selman ou bezwen eseye pour esey ganny en lanplwa dan sa bann letan. This is important. Yes. In this day and age, I mean, en dimoun ki pa travay, ou demann ou lekor, koman i ye, mwan, the thought of it, mon konmans fatig mon latet. Ki mannyer mon pral pey mon bill, what, and so forth. E deza nou kote ASP nou travay byen pre avek lanplwa. Wi. Bann menm ki pe lo bann progranm ki lanplwa pou fer, pou fer dimoun antre dan travay, ganny detrwa training ki pou ed ou. E nou osi nou asiste, nou pe donn lasistans pour bann ki pe montre sa zefor. So, wi. Miss Morin, mon annan en pti kestyon ki'n antre, mon pa konnen si ou le kouver li, lo kote bann zanfan ki al fer bann travay, bann manrmay espor ki al fer bann travay avek bann travay. Eski zot osi zot pou benefisye sa benefis? I pou plis bann ki lo en payroll. Si zot pe lo en payroll. Well, mon pans pa, legally, mon pa tro asire about that, me selman si ou dan S4, Wi. Ou ankor en manrmay lekol. Ou ankor en manrmay, ou I annan bann scheme ki pe ganny arive, kot ledikasyon, zot manrmay S4 i kapab al travay serten kantite zour. Perhaps, kot i konsern sa, maybe i devret koz avek ledikasyon. Wi. Me selman to the best of my knowledge, non, sa pa ganny kouver. Non, i pa pe kouver, selman i kapab met kestyon devan ledikasyon. All right. Mon annan bonzour bann endividi ki travay, zot fer zot bos pati pansyon lo zot, ki arive dan bann ka koumsa? Eski pe ganny monitor? Be nou pe koz lo benefis la, benefis finansyer. Sa i lo kote pansyon. Ki arive dan bann ka koumsa? Eski ganny monitor? Eski zot dekouver sa bann kes koumsa? Wi, ganny dekouver dan bann lenstitisyon, parey kot pansyon, pour vwar si ou deza antre lo en payroll, kote sa payroll pe ganny submit kot SRC. Wi. Me selman mon konnen bokou ki fer sa, se bann ki casual. Wi. E apre zot realize ki ler in ariv letan pour zot retirement, ki zot dan difikilte. Zot napa okenn benefis. Exactly. E la aprezan zot pou bezwen vin lo welfare ki ou'n travay, me ou pa'n met en pansyon on the side, e en keksoz ki bezwen realize ki how long ki gouvernman pou kapab soutenir en pansyon. So, nou tou nou kontribye ladan, i enportan, ha. Lenny, kestyon, si pa ganny azoute, Juliette, eski nou pou ganny back pay? Of course. Zis pour fer kler, nou pe esey fer sa sistenm pli vit posib. Yes. Parey dan pandemik, toultan mon dir, dan pandemik, zot dir ou ki pour pran en vaksen pour devlope, i pran 7 an. Lemonn ti kapab fer dan 2 an. Nou osi nou pe esey pouse pour fer sa pli vit posib. Going back to sa ki Brenda in fer, this is something osi bezwen ganny mansyonnen. Ler nou vin fer aplikasyon dan sekter prive, dan ladministrasyon distrik, nou, nou bezwen cross-check sa against sistenm SPF, fon pansyon. Yes. Wi. So, la en lot loportinite osi, la konman en travayer, this is a way ki ou kapab gete si ou anplwayer i aktyelman pe fer kontribisyon a ou fon pansyon. Yeah. So la en lot benefis osi ki vini a lavenir, kot nou ganny better fon pansyon, coverage pour fon pansyon. Ou konnen pa, sa en kestyon pa neseserman dan sa kategori, me selman, enn dimoun, eski zot osi pou reviz stipend bann students ki overseas? Sa, eski sa i an konsiderasyon, vi ki nou pe koz lo saler? Once again, mon krwar sa en kestyon ki ou bezwen demann Ledikasyon. But the fact of the matter se ki everywhere is feeling the pinch dan lemonn. Partou kot landrwa pri pe monte. Sa i universal sa. Me selman i pa en keksoz ki ou pe konsidere on a national level. Once again, sa en kestyon mon krwar ki ou bezwen demann Ledikasyon. Nou kontinyen nou konversasyon lo kote food security, nou'n ganny dir ki bann, parey ou'n dir, i annan bann lasistans ki pou gannyen, nou'n koz lo peser, nou'n koz lo bann fermye. Lo kote lagrikiltir, pour bann dimoun ki self-employed, ki arive, ouswa pa, just self-employed an zeneral. Nou koz lo self-employment an zeneral. Self-employed. So again, parey mon dir, senpleman akoz sistenm pa permet, sa i vin en pti gap ladan. Selman parey CEO in dir, CEO, silvouple repete. Wi, si bann ki pa pe met zot, akoz sa bann benefis ki pe donnen la pour 500, i osi montre fodre ou lo en payroll, ou dan en lanplwa formel, ou pe fer ou bann kontribisyon. Pour bann ki pa, parey nou konnen, bann casual ki pa'n fer, oubyen lezot ki annan lezot issues ki pa sa, ASP i annan son social safety net ki antrap tou sa bann dimoun dan sa bann issues. So, fer laplikasyon, e nou'n senplifye sa prosedir, mon profite, Sylvie, pour fer konnen, nou'n senplifye sa sistenm bokou. Ou nepli bezwen anmenn okenn bank statement, ou pa bezwen al depanse pour anmenn ou bank statement, ou annan zis ou consent form ki ou annan pour sinyen, ki nou, nou ganny avek labank, nou ganny tou kontak, tou bann detay labank, ou annan pour anmenn ou ID, ou annan pour anmenn utility bill, ou annan pour anmenn ou loan, si ou evidence ou pe pey en loan, ou evidence ou pe pey en rent, okenn zanfan ki anba ou, ki ou annan lotorite pour look after. So, zis sa bann keksoz ki nou bezwen, sa bann keksoz senp ki ou annan at your hands every day, anmennen e fer ou laplikasyon, e nou pe fer nou tou mye pour proceed, pour process sa bann laplikasyon pli vit posib pour dimoun ganny zot benefis. Annefe, pour ou ki'n demann sa kestyon lo kote ledikasyon, annefe, wi, mon'n fini demann Minister Ledikasyon pour vin lo platform pour koz en pti pe, an vi ki la, wi, parey ou menm ou'n dir, i annan bokou kestyon ledikasyon. Wi, annefe, nou'n fini demann public relations pour Minister Ledikasyon. So, hopefully, nou a ganny zot tre byento lo platform Bonzour Sesel. Brenda, ladies first. Lenny, mon krwar i pran en kantite kestyon, i bezwen en pti break, en soupir, konmsi koze. I pran son delo, i pran. Any last words ou anvi koz avek bann dimoun dan lakour ki pe ekout nou, Brenda, silvouple? Definitivman, baze parey Lenny in eksplik zot byen menm ki pe arive dan lemonn e ki mannyer gouvernman pe fer son mye pour asiste dan sa letan difisil. So nou osi tou lo endividyelman nou annan pour fer nou bout. Ki sa i vedir tou sa lasistans, nou saler ki nou gannyen, annou get byen ki mannyer nou pe depanse. Annou get sa lifestyle ki maybe avan ti oke, ler tou keksoz ti ankor bon, ti napa bann issues dan lemonn. Alor annou gete ki mannyer nou pe depanse. Annou pa al pran loan ki pa neseser. So, i annan letan ki wi, ou kapab enjoy ki le mwayen i donnen, me obviously dan lavi, i annan letan ki dir ki nou bezwen koup en pe, annou gete nou depans, wi, ziska ler keksoz i ava amelyore. Sa ki mon mesaz pour zot. Lenny? Ou'n koz bokou ozordi bomaten. Mon krwar mon a termin sa ki CEO in dir, selman ki mon kapab dir ek Seselwa, i annan bann sistenm an plas ki nou bezwen swiv. Wi, mon konnen sometimes ou demann lenformasyon, i kapab en pti gin, konnen, i en keksoz ki nou pa'n abitye avek dan nou kiltir oparavan. Me selman moving forward, nou hope ki dimoun i konpran ki sa bann requirements la i neseser. En larzan ki ou depanse konman en gouvernman e en roupi ki ou'n anmase konman reveni. So, yes, swiv nouvel, get bann lenformasyon ki pe ganny met an plas. Le 25 Zilyet, sekter prive, apre dimoun ki bezwen lasistans pour bil kouran, i kapab raport biro ladministrasyon. Me selman i pa vedir ou taye ozordi le 25, ou pou gannyen le 26. Wi. There is a natural cycle to it. Si zot konmans kanmenm zot vini le 25, probableman i pou ganny donnen an Out, lafen Out. Wi. Dernyen kestyon ki'n antre, si pa mal mon demann ou, Lenny, eski zot in konsider lenpak ki sa lasistans pou annan lo lekonomi Sesel in the future? This is why nou'n design li koumsa. We have bigger problems coming in the long run. Mon krwar si get nouvel, ou war lefe sanzman klima pe konmans enpakte lemonn an antye la. So, nou bezwen sa lespas fiskal. So, one of the reasons akoz sa i en pe limite, one, i akoz lensertitid a mwayen term, akoz Ikrenn ek Larisi avek lemonn, me selman a long term, nou annan en bon pe problenm striktirel ki nou bezwen annan funding pour adrese. Yeah. Brenda, Lenny, Ti en plezir pour avek zot ozordi bomaten. Thank you for coming. E fodre espere ou ki'n swiv nou ozordi lo Topik Konversasyon, ou'n ganny petet en pe lekleraz lo sa sitiasyon. Petet hopefully in tir en pti pe osi lensertitid. Mon konnen Lenny in koz lo bokou lensertitid ki pe vini dan lefitir, me par kont, nou a met en pti poz lo la, nou a mazin la pour le moman, priyoritiz ou bann depans, konnen kwa ki ou priyorite dan lakour e eksplik tou dimoun dan lakour ki zot osi zot annan en rol pour fer sir ki nou koup bann cost, cut bann cost dan lakour, e dir zanfan, delo, elektrik, e petet osi koup en pti pe lo lanmizman osi, petet la parey Brenda i dir, dan sa moman lensertitid, in ler pour nou konn reevalye e budget. Enportan. Lo sa not, nou kit ou ozordi pour nou Topik Konversasyon, ti en plezir.